Ori aha TV West, nakushemererwa munonga aha puroguraamu Reeba Ahindukire kandi ndi Betty Komujuni. Puroguraamu Reeba Ahindukire neeba eriho buri izooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro, eija egarukwamu Orwakabiri shaaha mukaaga gw'eihangwe. Eri izooba natwara omugisha muhango munonga gw'okutaayaaya omu gomborora ya Birere kandi ahatari tihari hare na Mbarara tawuni. Naataayaaya omuka y'omwami n'omukyara we, kwonka omwami niwe turaafokasingeho eri izooba kandi ogu naayetwa Charles Murembe. Omukuru Charles Murembe akakora nka Inspector of Schools obu Mbarara yaabaire ekiri eya empango za disiturikiti ezimwe zitakashazirweho kandi yaija yaakora nka Inspector of Schools omuri Ibanda ei yaarugire naahuumura. Akabaho politician kandi obwahati ni investor aha mwanya ogu arikutuuraho. Nayekozesa n'engaro ze kandi ahwera community ninga shi abamuri aha rubaju bagira oku bamugobamu. Nakwo nitwija kukureeba. Mbwenu ahari ebyo niinyenda mwakiire atwakureho tutandikireho nk'eza nshemereza. Nakushemererwa munonga omukuru. Ninkira nakushemererwa omwishiki wangye Komujuni webare kwija aha ninsiga timwahaba omu muhanda mwija direct turi aha muhanda tituri hare nyowe omu maziina gangye Murembe Charles ndiyo ninza kumara omu kukubanza 2017 ninza kuba ninyuzuza emyaka nshanju. y'obukuru. Nshanju. Nshanju. Hati okukweta murembe, noogira ngu bakaba nibamanyisa ngu ori aha murembe nainga kikaba kiri ekindi eki kirikumanyisa? Abazaire bangye bakiriho, bakanshoboorora ngu eiziina eryo nikwo bakaba nibagyendera aha murembe ahabw'okuba tata akaba aine mukuru we, itwe turi abany'Isingiro, kwonka akaba aine mukuru we afurukire Isingiro agiire Bushenyi. Omwanya ogu barikweta Kizinda. Hati Kizinda okwe nawe omukyara we ow'emyaka egyo bakirikuzaara, omukazi we bakaba baineyo omukoro kandi nawe aine enda na maawe aine enda, hati tata yaagyenda na n'omukyara we maawe baaza kutaayaaya Bushenyi. Ku baabaire nibarugayo, baija omu kibaasi kirungi ebi nk'ezi za tausi za Global ezihangire. Ningyeka eriyo etiisa obwire obu tibarakishoboreire gye. Kwonka ku baahikire omuka, haahwaho ebiro nka bibiri naazaarwa. So baagira ngu omwana ogu n'ow'omurembe erya baasi ei tugyenziremu niho bayiiriire eiziina eryo. Kandi erindi Charles, nangwa bo bakaba nibanyeta Karoori n'aha baruha ya Baptisimu hariho Karoori, bakaba nibagyendera aha Bajurizi ba Uganda. Nambwenu niwe mujurizi wangye ou nkwebembeza. Nkwebembeza obwo hati mmazire emyaka mushanju nintambura ni Nooza kuramaga? Ninza kuramaga aha bigyere. Naaba omujurizi ogwo. Oruga kunu Isingiro mpaka Then mpaka. ntandikira omu kishengye kyangye aho omu sitting room. Ntambura ntambura tu. Wahitsya emirundi engahi? Mushanju. Hitsya emirundi mushanju. Okigobiremu ota? Ebyo ni bingi. Eby'okugobamu ahabw'okuba orwo orugyendo rw'okuza kuzayo nooteekwa kuba oine ebigyendererwa eby'okutwara aha rugyendo aho. Kwonka ekigyendererwa ekikuru n'okureeba ngu naashabira eka yangye hati emyaka ei naahika n'okureeba ngu naashabira eka yangye, naashabira abaana bangye, naashabira baamuriraanwa. Mbwenu nk'oku kyakubaire, nyowe niinyenda eka etereire kandi ningira Mukama ekyo akinkoreire. Ninkira kuba nindeeba abantu bakuru Nibo barikutambura nk'abakaikuru, abantu mbwenu batagira batankwata kubi, kwonka mbwenu abantu abatashomire ebitabo bihango. Na naiwe ow'ebitabo bihango oine na motoka omu ka yaawe, naiwe noogyemeserezibwa kuramaga. Tikugira ngu n'okugyemeserezibwa, orwo orugyendo rw'okuramaga, mbwenu ka turi omu mwaka gw'okuramaga, n'ekintu ky'okwikiriza. Waaba noikiriza oti buzimazima eki ekintu eki nkuza kukora Ruhanga nabaasa kunyamba, eki ekintu nokikora. Ahabw'okuba orugyendo rwa Namugongo tirugyendo rw'okugira ngu oriire ebitakuri wabiiguta, oriire emondi wagira amaani ninga oburo, ahaa, wagyendera ahari ekyo nabiharwe tokuhikaho. Okwihaho n'okwikiriza, iwe nokishabira, nokikorera novena oti hati eka yangye eine ekizibu eki. Abaana bangye tibakukira kushoma gye, nainga omukyara wangye eka akahaabamu ekizibu oti hati ka nkiribatire, mbwenu kwefeerereza nka Jesus oku yaafeereire abasiisi, oku yaatufeereire. And indeed, Emyaka mushanju ei ntambwiremu na n'abakaikuru n'abagurusi abu waareeba buri omwe aine obujurizi. Ahabw'okuruga omuka naarugayo aine ekigyendererwa ati amaka gakandema akiheza kuruga Namugongo aija kuha obujurizi ati nkagarukana n'omwami wangye. Bambi. Ati omukyara wangye akaaremire okuzaara ati azaire. Nangwa hariho n'abakyara ab'okuzaara ahabwa Namugongo ore yaagarurayo omwana kusiimwa. Bambi. So Namugongo Hii, yo ka n'eya n'ekintu Ruhanga. kikuru. Nyowe kuramaga nkazaho Rooma, Kibeho mpikize emirundi nk'ena, Namugongo ngigye emyaka mushanju, kwonka nyenda kukugambira ngu binkoreire ekintu ky'amaani. Hey! Ah, that's interesting. Otwire ori omuntu arikukunda ebintu by'ediini. Okuruga ahansi, kuruga omu purayimari nkaba ndi omweshongozi, n'omu sekendore ku naagiiremu nangwa ngu naija naaba n'omuteezi w'omukono omu church nkateeza omukono emyaka mushanju. Nyowe ninzaarwa omu mwanya nibagweta Kibona, ndi owa Kibona Parish, Catholic Parish. Nkateeza omukono emyaka mushanju. Hati obu abazaire baawe bo nibaahi? Abazaire bangye bakafa bakiriho kwonka muzeeyi bakaba nibamweta Bonifansi Yegumisa then aine ekikubyo eki baaba nibamweta ekindi ngu Rureebera omushaho w'omuzigaaba ab'okuzira engabi bakafuruka ba ishenkurubo bakaruga Rwampara omwanya nibagweta Rubagano baija bafurukira kunu Baafurukira Kasaana. Okay. Omuruka nibagweta Kasaana. I see. So obwo okagaba ozairwe mwaka ki? Nkazaarwa 1956 omu Kw'okubanza ebiro 17. 56 nibwo naazaarwa kandi maawe akaba naantebeza ngu tindateganiise nkazaarwa gye. Obwire obwo abaingi bakaba bataza na mu marwariro nkazaarwa omuka. Nangwa na barumuna bangye abaakuratiireho naanye nkakireeba Hariho ebiyungu bi baabaire biine birimu emiimi ahagati. Abakazi bakaba beerundayo omuruza kuhurira akaana karira. Eh, bakwatira aha nyomyo omwana Bakwatira bamuteera aha hari. omwana bamuteera hari. Wii! Naanye ningira nikwo naazaire. Mazima. Eh, kwonka akagira ngu tindamuteganiise. Okaba ori omwana wa kangahi? Nkaba ndi omwana wa kataano. Eizaara rya kataano, ow'okubanza owa muzeeyi akaba ari omwojo na hati ariho nibamweta Sebastien Katatumba. Nawe n'omushomesa akashoma obushomesa then akaba nakuratwa abaishiki bashatu. Kwonka abaishiki bashatu abo hatsigaireho omwe nibamweta Gertruda Kiyonga Komweru. Nawe n'omushomesakazi akashoma grade five Bishop Stuart. Then Hakurataho abatsigazi. Omutsigazi owaabaire nankurata akaba ari omupooriisi akareebeka ari graduate wa kada pooriisi kwonka yaija yaarwara kansa yaamwita. Then hakurataho ondiijo nibamweta Nazario Byaruhanga ab'enda ya maawe. Byaruhanga we akiriho akashoma political science kwonka ari Kampala nawe naaronda kikumi aine amaka ge gari Kampala na na kunu aine ekibanja kye. Kyekye Kasaana owaitu kuzaarwa. Then ahagati aho tata yaija yaashwera ondiijo omukazi ondiijo. Obwire obwe abantu omu kyaro ningira niyo yaabaire fashion, bakaba bahakana aha maarwa gaabo, tata akaba naanywa amaarwa. Yaashwera ondiijo omukazi nawe yaamuzaaramu. Kuruga omu competition just y'amaarwa. Nikwo kyabaire kiri mbwenu ahabw'okuba ku baabaza aha ntereko batandika kuduurira naiwe ninkukira ninkukira oine abakazi bange bityo bityo. Iwe oine omukazi omwe mbwenu ninkukira. So yaashwera owa. Nawe kworeka ngu naakira abandi nawe yaashwera owa kabiri. Abu bakweta nk'abajungu nangwa yaija yaatuhurira nyowe nkaba nkiri muto, omwishiki w'omukuru bakaba nibamweta Kenyangi naanye akaba naingana na murumuna wangye ogu ou naagamba owaabaire nankurata owaafiire Vincent Mugisha. So twakura hamwe. Ekirungi tata akaba aine enju emwe eine ebishengye bina, bibiri omu muryango, sitting room mbwenu kimwe kiri oku ekindi kiri oku, abakazi babiri abo bakaba nibaraara omu nju emwe. Omwe araara oku, omwe araara oku. Bakaba nibateeka hamwe. Tingu administration egyo ku baabaire bagikora. Akaba ari omwebembezi w'amaani. Bakaba niba, tukaba turya hamwe aha rusaniya rw'endeere, tushutama, ogwo maawe nainga muka tata ogwo atwihurira, turiira kimwe ebyokurya. Mazima. Ekirungi eky'eka yaitu, kya muzeeyi eka yaitu oku yaabaire eri, Tukaba tutakagiraga eifa ry'ebyokurya. Akaba ari omushaija w'omukozi aine entookye, aine orutookye oru twabire nitutuuraho acres nk'ishatu, then aine n'orundi omu kilometres nk'itaano. Tuzayo twihayo Muzayo. Tukunyunka amaarwa, mbwenu bityo nikwo twakoze tuti. N'abaana ba mukaasho n'abanyu Ebi hakaba twena hatariho ntaaniso. Twena hakaba hatariho ntaaniso. Mwena mukaba muraara hamwe, murya hamwe, Turya mukora hamwe, hamwe. turiira hamwe. Ooh, Mbwenu mwatunga omugisha mwaza omu ishomero. Twatunga omugisha Mwena? Boona abaana ba tata bakashoma kwonka baingi bakakoma za P7 ahabwa hati abo ab'omukazi owa kabiri ningira akaba yaahwire amaani baingi bakakoma omu purayimare. Bambi. Hariho babiri abu naagyerizeho naaherize kushoma kuyamba kwonka mbwenu omuntu nibagira ngu nootwara ente kunywa amaizi kwonka tokugikwata ngu Tokugyema kuganywa. Kuganywa. Obumwe obumwe omutwe hariho obu kuba gwakatiire. Waaba omazire akaire karaingwa otari mu ishomero kandi oine ebi oriyo nookora, nooshanga byakugobesa ogira oti reka ndigye aha ishomero ndye ntarwaho. So waaza mu ishomero ki? Okutandika ishomero tinkwijuka gye oku naatandikire kwonka tukatandikira omu ishomero nibaryeta Kibona Boys na hati ririho. Kibona Boys n'omu kibuga ahabw'okuba tukaba tuba turi omu rutookye nitumbura omu kasheeshe bateera ekide twiruka tushanga batakataahire mu class. It is just half a kilometer niho twabaire niho twaba nitushomera aho nkashomera okumara ekya mushanju. Omwaka gukaba guri 1971 kwonka ekya mushanju ekyo okwegambaho ogwo mukuru wangye Katatumba ou tata yaahereire we akaba yaaherize koregi yaaza omu koregi Ibanda yaaba omushomesa obwakare St George's grade 2 y'abashomesa obwire obwo ekaba eri ey'amaani ku yaarugireyo yaatandika kukora kwonka Ningira akatungamu ebizibu nibamwiha oku nibamuta oku nibamuta kuriya nibamuta oku. Mbwenu oku nkureeba aha myaka yangye, tata yaija yaagiramu amaani makye. Yaareeba ngu itwe abaakurasire ahansi nitubaasa kuba tutyo. So yaagyenda mpora mpora na ku yaashweire ningira n'omukazi wa kabiri n'okukora kwakyendeera. Obujunaanizibwa bwaba Obujunaanizibwa bwaba bwingi, hati itwe twaza omu struggle. Struggle y'okuronda sente. Kwonka Ruhanga n'owamaani yatukwasa twaihamu sente twashoma. Mazima. Ahagati So aho. okaba egyo struggle okaba no strugglingira omu ki? Struggle. Okaba nokora ki? Tata akaba aine entookye nk'oku naagambire. Haza entookye ezo tukaba tunywa nk'amaarwa buri sande ibiri. Mbwenu buri sande ibiri tukaba tuba nitunywa nk'amaarwa nimwo yaabaire aiha esente. Okay, omukwasa. Tumukwasa twayega okunyunka, twayega okuzitema embiiro okuzanika, twanyunka kwonka ahagati aho hati yayongyeramu okunywa amaarwa. Nyikiriza tuhuumureho nitugaruka. Yebare kuba okiri aha puroguraamu Reeba Ohindukire. Omu siizoni nk'egi ninteera omuranga kubamanyisa Ngu itwe nk'aba TV West ninga shi na n'aha puroguraamu ya Reeba Ahindugire, nitwakiira imwe mwena abarikwenda ku adivatayizinga obuheereza bwona obu oine, ija aha TV gamba naitwe abantu bamanye ebi orikukora. Reka tugumizemu n'omugyenyi waitu. N'obu yaagahiisa N'obu kwonka nawe yaagahiisa, akeenywera. tukaba tugavuga, bakaba bagavuga bakaba baine guruupu zaabo z'okuvuga, Abantu nka 20 n'obugaari bwabo bavuga mbarara bakiiza omu mwazyo abakazi baabo babateekyera kyamushana barya kwonka haguma nihabaho kugyenda ahansi nyowe nikwo naakireebire nkiri omwana muto hati esente ziiza zakyendeera. Aziihamu zibugutana, aziihamu zibugutana, kwonka nyowe na na barumuna bangye abo, muzeeyi akagabwa naatwegyesa egaari, nyowe nkeega egaari ndi omu P5. Mukashanga muzeeyi aine egaari? Yaaginyegyesa, akaba agiine, aine akarediyo ke. Hati ku yaaginyegyeise, yaanyegyesa n'okuvuga amaani. Kwonka mukuru wangye we ori ow'okubanza taragavugire ahabw'okuba ogwo muzeeyi akaba akiri Bikaba active bikiri na birungi. hati yaanyegyesa. Naatandika kuvuga amaarwa akiba tukiba tuhiisize hati nibagyendamu naanye. Ninyijuka ebi ebisi by'okubanza tukaba nituvuga omu bisi ebisi by'okubanza nka byata tukaba tukyera kare shaaha nka 12. Obiheekire aha gaari. Obiheekire aha gaari ekisi Oteera omu ky'amaani kiina. oteera omu kiina ekisi Ekisi kyana ogyenda nka aha kikugwa gaari. n'aha mugongo hati ekyo kyaza aho. Egyo eba roosi. Eba roosi. Kwonka omu kasheeshe ogarukayo ahabw'okuba bakaba bavuga. Nk'abantu 20 agandi gagumaho. Mugaiha hi mugatahi? Tukaba nituruga omu muruka gwa Kasana, owaitu ni Kasana. Tugaiha Kasana tugareeta twambuka orutindo harya Katete, tunyegyera omu kijungu, omwe omwe nimwo turaabe tugaguza. Nainga shi obumwe turaboga orutindo kuriya Merehiiri, tuze aha rutindo, ab'okugura amaarwa bakaba babategyereize aho. Ab'okuruga omu ruharo, ab'okuruga Nkokonjore okwe za nkahi. Muguze ekisisi kyona Oguze omuntu ekisisi akigura kyona. omurundi gumwe nainga oguma nooshukyeraho omuntu Aguze agure ekisisi kyona. Okay. Omusindika omutwaro obwo ogashuka ako kasente ogarukayo otaaha. Nigwo murimo ogu twaba nitukora. So naagwega naavuga Kwonka amaarwa. obwe buri obwire bw'okushoma nainga obw'ekihuumuro? Ee buri obwire bw'okushoma n'oku So hariho ebiro ebi waaba n'ekihuumuro. oyosha? Obwire obwingi nkaba mba ntakushoma. Nikyo kiija kundeetera ebizibu. Ku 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 yaareeba naayega egaari naki, naaba ow'okukora emirimo egyo. Kwonka naanye nk'omuntu niingira nti haine eki kyanyegyeisemu ahabw'okuba ku naakuze naatandika kwekorera ebyangye nk'oku ndaabe ningambira omu omu maisho. So ku waahe waashoma P7 waakiheza? Naashoma P7 kwonka omu kugishoma naagishoma biguru byanshwa. Grade one ekaba eri aha 205. Naaba nizo naatunga aha karayini, naatunga grade one mbwenu. Ku naagitungire, baanyeta Old Kampala Secondary School, nkaba ntakazayoga. Amashomero agaabaire gariho obwire obwo nk'eryo Ntare, Mbara High School, za Merehire, za Bweranyangi, za Ibanda okwe, kwonka ezo naazitiina. Kuruga oku naabaire ninkora naki, na school fees, N'abashomesa nibo baatuhabwire na za choice tinkiijuka oku twazitaireho kwonka baija banyeta Old Kampala. Old Kampala nkaba ntaine munyabuzaare omuri Kampala. Nkaba ntakazayoga nangwa na Mbarara biharwe nkaba ntakahikayoga. Ahaa. Okwo okoma omu kijungu oza omu ruharo. So hati ebyo byandema naakiteekyerezamu kyanshobera. Obwo muzeeyi akaba yandigiireho kimwe. Yaagiira abaana ab'ahansi nabwo naaheereza ebicweka abamwe nibashoma abamwe tibakushoma. Hati eki naakozire ku naaherize ekya mushanju ekyo baanyeta ku naaremwa, hariho kazini wangye w'omwishiki nawe akaba ashomire obushaho bakaba nibamweta Teopisita yaampeereza shilingi kikumi. Ati ogure eby'okugyenda nabyo omu siniya mbwenu nkamuta omu kishushani akanta omu kishushani ky'okugira ngu nimbaasa kuzayo. Yampa shilingi kikumi, shilingi kikumi ekyo obwire obwe nkagura empare, naagura etawuro, naagura burangiti, naagura eshanduukye, naayeguriraho na canvas shoes ndikupuriparinga kuza omu ishomero kwonka school fees, Omu siniya one. Omu siniya one school fees yandema. Bwanyima y'okushopinga? Bwanyima ya shopping. Hati aha kyaro kyaitu Kasaana hariho omushaija mutabani w'omugyenzi Rutanana bakaba nibamweta Rutiinama nawe nangwa akafa. Akaba maneja w'amajaani za Fort Portal okwe. Agabwe aizire ataahiire oku nzayo nvuga mureeba nangwa n'orutookye rwabo rumwe nimwo naabaire nvuga ebitookye nyombera nvuga ebitookye nganiira nawe nti niinyenda ompe omurimo nze kuronda fiizi. Aikiriza nangwa ati kwonka nyowe tinkugyenda naiwe ati noija kwetwara As Fort Portal kandi ntakazayoga ati ati noija. Ekirungi yagabwa aine cousin we murumuna wa ishento nawe aherize Kyamushanju bakaba nibamweta Kiiza. Ah twishutama tuganira tuze Fort Portal ati twikirize ati mwije ati emirimo eriyo ey'amajani nkaga Kyamunga nobimanya. Hati ku twikiriize tumara esande nk'okwezi ka kuri okw'okubanza nk'omu Kwakabiri omwo, sente tuzihitsya ez'okutemba baasi twija nka nkaija aha Mbarara ndikuvuga ebitookye byangye naabuuza aha UTC okuza Fort Portal. Naabanza naabyetegyereza bangambira obwire bw'okusimburiramu n'oku erikugyenda, ngyenda ngambira ogwo kiiza turondana sente hati tugyenda. Mpakinga ka kashanduukye kangye nawe apakinga obwe. Tukaisa ebigyere, egaari of course tuzirikomu, tihaine owaabaire naazigarurayo. Tuza aha bus park tuvuga reeba haihi ni Fort Portal, tukahikayo shaaha nka 11, nka 12. Oriya akakuhaire address ahu Akatuhaire oramushangye? omwanya nibagweta Kyakatimba. Yes. Hati tugyenda nitubuuza ku twahikire aha paaka batugambira, hariho obundi hakaba hariho ezindi motoka za Peugeot ezaabaire zombekire obwire obwe, tugitembe tuhitsyeho ni kilometres nka 12. Omushaija ati batwakiira batuha emirimo kwonka omu kasheeshe ku bwasheesire oriya murumuna amuteeka omu majaani kwonka nyowe angumya omuka. Akaba aine omukazi we mbwenu akaba aine family nawe nibwo akaba aine abaana bato. Ampindura bakaba bataine mukozi omu nju hati mba omukozi w'omu nju. Mbwenu abarikureeberera enju ba house boy oba ni house girl tumanye house girl. Nangwa ngukora. Yaaba ari omwojo naaba house boy. Naaba house boy. Omurimo nkagukora nkansiiba ninyeyerera, ninsiimuura, ninyoza empare ze, Akushashura shi? ningorora. Obwire obwo taranshashwire nkamarayo ebiro 20. Nkamara ebiro akaba ariyo nandonda omurimo ah'okuza. Ningira nawe akareeba ati omushaija ogu ntamuta okwe ati kamuronde aharungi. Bakaba baine eduramu bakuteeka amaizi aheeru eza omu majani, nshenza omu majani omwo nshenye enku nteeka amaizi nyekiro banaaba ag'okwosya. Nteeka ebyokurya, ebyokurya nka ntakegire kuteeka ningira niyo nakwegiire. Okay. Omu biro 20 ebyo. Ebiro 20. Waaba omwana arikumanya kwetunda. Omukazi we akaba naaruga okwa Isingye Kagarama nangwa nawe akaija yaafa. Akankunda, akaba atakandeebaga, weena yankunda mbwenu naaba omwana w'omuntu. Kandi naanye ekyabaire kintwire nkaba ninkimanya. Nkaba ntakabuuza nti mumpe esente mbwenu shi nkaba ntakaherize na kwezi. Eego mazima. Naabirugaho na kwonka ku. Tiwayetomboita nizire kukora omu majani mbwenu hati wampa obwa house boy. Nkaba nintegyereize nti ndeebe eki arankorere. Ku mba ndi aho ku yaija akaakira kunywa otwarwa twe twa biya obwire obwo akaba aine emotoka ye ya ka ka Mazida, Mazida ninga Zivunda something like that. Akaagira nakureetera eya biya aho omu motoka. Nanywaho Atwiza ati, ati murumuna ka nanye ti murumuna wange kandi murumuna w'oruganda Abazigamba. Ati orimu nti ndimu. Ati nyenkyakare okyere ojware niinyine ahi nkuza kukutwara. Nikwo kyabaire omu kasheeshe nkyera anta omu motoka ye anvuga kilometres ezi nka 15 nazo antwara omu factory endiijo. Antwara omu factory y'amajaani anyanjurira manager. Hati ogu n'omuntu wangye, muheereze emirimo. Hati omu factory omwe, ku manager anteeka omunda omu amajaani garikuhikira ag'okuruga omu field. Banteeka omu section ya factory. Reero omu section za factory ezo harimu harimu ebicweka, harimu weathering, harimu drying, harimu sorting, harimu packing, byona bityo. Byona ebyo nikwo naabirabiremu. Bakantandikira aha weathering mbwenu kugateeka aha trays ez'okugaihamu amaizi naki kugomesa. Okwo narugayo banta aha drying, okwo okutandika enku ningira oraregiire omu factory y'amajani, ogwo omurimo nkagukora ndi very young nkaba nkiri muto. Nkagukora ku narugire okwe banta omu sorting, kugasortinga gaine grades namwo nazamu. Reero omu sorting omwe Tiharimu tiharimu kikwonka n'ahantu habi. Harimu ebyoma ebi naabaire ntakumanya, harimu ebyoma ebirikuguruka, nooreeba nikiguruka kiti, harimu ebirikuzina, harimu ebirikucencura. Mbwenu waazamu okamara eshaaha emwe otakamanyiriire, nikwo okusharira aheeru omutwe niiwe orugamu noozina dansi. Kwonka ebi byona ahabw'embabazi za Mukama bikabaho ku baarugire banta omu their last section ei barikweta parking. Ei bakaba bagapakinga omu bibokisi barikuga-exportinga. So banyegyesa okupakinga nangwa aho naho nkatunga ebizibu ahabw'okuba nkabanza nayehonda ebyaro ebi byona. Parking n'okuhonda kushanga abantu boona nibakuheereza nanka bakuheereza target. Ngu omu izooba opakinge ebibokisi byawe nka 30, 50. Okutandikira ahansi omu rubaju omu naki byona nookipakinga. Okiteera emisimaari omusimaari nibashukamu amajaani nooteera mbwenu nk'oku orikumanya fakitori. Kwonka nabyo naarugayo naabyega, omwo nimwo naahereerukire ndikumara omwaka. Nkazayo omu kwakashatu, okwamushanju amajaani omu field gaayoma. Ku gaayomire, fakitore baakyendeza abakozi, naanye bantwaramu. Bankyenderezaho batutwara omu field, batutwara omu field kuteera fatarayiza n'okuharagata. Nyamunawe mbwenu nkutebeze ki, egyo enaku egyo kwonka nkagyemera ahabw'okuba bakaba bakuha orunyerere, yes, omu field omu mushana, bakaba bakuha orubimbi, hati aha ahu turi okuruga aha kuhika aha rushozi harya, Nizibaasa kuba nka kilomita nka munaana kuza aha rushozi hariya orwagumayo hari okworera layini y'amajaani egi. Hati bakaba bakutandika shaaha emwe n'ekicweka aha. Kureba ngu waaharagata waarumarayo omu mwazyo tukaba twinuka shaaha ikumi. Beitu obu babashashura? Eeh hati aho nkatandika kukora omushaara. So buriya omu factory omushaara baka okaba Omu otakukora? factory nayo bakaba nibampa omushaara. Okay. Oba ni shilingi mukaaga oba ni tinkiijuka gye. Ah omu factory na n'aheeru ahabaire hariho akasente kaingi ho ninkahi? Omu factory. Omu factory hakaba haine akasente kuriya. Waaza aha mushana kandi waakyendeeza na n'akabeeyi. Naakyendeza aha sente. Okay. Kwonka tinyine eki naabaire ninza kukora. Yes. Ahabw'okuba bakatubingamu baingi ngu tube turi omu field twarugayo factory amajaani gaakanywa okwamwenda tugaruke and nikyo kyabaireho. Okay. Kwonka eizooba eryo ryona tukaba turimara tutariire. Tinkiijuka, tindateereza ekishushani, tinkumanya oku naabaire ninsha obwire obwe, kwonka tukahururuka. Kandi obwo empare z'okutaguka ebiti by'amajani kuzitagura, Bibatagura, kwonka bibatagura. batuguza za epuroni za pulasitiki nizo twabaire tujwara, kwonka n'empare of course ekemara nk'okwezi kumwe etaguka. So enjura ku yaagwire ku ku yaatereire, twagaruka omu fakitori. Wagaruka aha murimo gwawe. Naagaruka kuriya omu paakingi, niyo naahererukire ndikurugayo omu Kwaikumineebiri. Kw'enkumi ibiri, 1993, niiza naataaha eka eri Kirisimaasi, nangwa obwire obwo nkahikira owaitu omuka, Bishop Kakubi akaataahira aha parish yaitu, mbwenu naahikira omu kunurwa kandi naarugayo ndi smart ahabw'okuba during that period ahagati aho, nkaza omu post office ndikumanya nkanyenda ngu ngaruke omu ishomero ekiteekyerezo kikaba kindimu. Naigura akawunti omu post office. Ku baabaire bampeereza esente z'okwezi, nkoraho mbwenu nka kimwe kya kana nainga kya kataano ky'okugura ekitakuri omu katare. Nyikiriza tuhuumureho nitugaruka. Yebare kuba okiri aha puroguraamu Reeba Ohindukire. Omu siizoni nk'egi, ninteera omuranga kubamanyisa Ngu itwe nk'aba TV West ninga shi na n'aha puroguraamu ya Reeba Ahindugire, nitwakiira imwe mwena abarikwenda ku adivatayizinga obuheereza bwona obu oine, ija aha TV gamba naiwe itwe abantu bamanye ebi orikukora. Reka tugumizemu n'omugyenyi waitu. Ebyokurya ebingi kurya kakaba kari akatakuri na n'obuhunga. Nka esente ezaabaire zisigaire nzitwara omu posta nzibiika. Naigura akawunti omu maziina gangye, mbiike ez'aba post office naazitayo. So omu December nkaija n'esente. Naija n'esente naija nyine ekiteekyerezo ky'okugaruka omu ishomero. Ahabw'okuba nkaba nindeeba hariho bakuru bangye ba tatento nangwa abamwe nibwo reeba last week tukaheza kumuziika mukuru waitu niwe abaire ari mukuru w'ekika. Mbwenu nkaba mba admiringa kandi ndeeba ngu obwengye omu mutwe burimu kwonka nimbaasa obutabaasa ahabw'emirimo naki. So sente ezi waaba osevingire zikaba ziri nyingi zirikumara kubaasa kukugarura Esente omu ezo ishomero? zikaija zanshomesa ekyamushanju. Nkabanza Wakigarukamu? Ee, nkabanza naagura obujwaro naija naagarukamu omu kyamushanju. Kwonka tinaaza owaitu Kasaana oku, naarugayo naaza omu baatatento Bushenyi. Eishomero nibaryeta rya Rwakashuma omwanya nibagweta Kizinga. Naaba niyo naaza. Naatandika ekyamushanju nangwa ahagati aho bampereza n'obwa head boy oku omu ishomero. I wa I was a big boy, naakuze ndi mature abantu bakundeeba. Nangwa abamwe bakaba banyeta omukiga ngu omutsigazi w'omukiga njwaire empare yangye ngufu kwonka obwire obwo of course tukaba tutarateereza na bushani timbiine. So naagaruka omu kyamushanju Owa tatento kuriya maawento mbwenu muka tata, muka tatento yankunda nawe kandi omushaija w'omukozi, omwana w'omukozi hariho ondiijo nawe omutsigazi akaba ari omu P5 arikuruga za Kyabugimba tatento niyo yaahereerukire arikukora Kyabugimba okwe, twaba aboojo babiri abandi boona abaana baabo boona bakaba baagiire omu za siniya bari n'oku n'oku so naitwe twaba nitutuura n'abazaire abo. Twakora tuka nka nayegyire okuhaata, nka nayegyire okugoya, nayegyire okushekura ebinyobwa, nayegyire okucwa oburo byona. Reero nka hati oku okundeeba, twaza aha buro, wampa ekigandakazi ninkikuteera hariya, okusa oburo. Ekyandemire n'okucencura amabaare kwonka byona nimbikora. Byona ekikwataine n'oburo. So okwo naashoma ekya mushanju, Tinabonabona munonga, esente nka nziine nayeheera, ekya mushanju nakiheza, esente zangye zagumaho, ku naizire omu account, aa nka nziine cash, ku naizire oweitu nka nziine cash nkaronda emyanya ei nabaire ninzibiikamu omwa tata. Ku naizire naaza omu kyamushanju oku after P7 naguma ninkora, natandika kuvuga ebitookye. Egaari ze esente zirya naaziguramu akagaari naatandika kuvuga ebitookye kweronda sente za secondary. Kwonka ku naahikire omu siniya wanu, esente ezo zikamperaho taamu ibiri, taamu y'okubanza na taamu ya kabiri. Mbarira high school, ezi niihiremu Fort Portal na n'okuvuga ebitookye okwo. Mbarira high school, obwire obwo nangwa nkaba ndi ow'okuteeka ntare school kwonka kuri ei naashomiire, hariho omushomesa ba students abaabaire baherize Mbarara High School baatugira ngu obwire obu Mbarara High School ekaba eboneire okukira Ntare and indeed kikaba kiri kyo. Ku twahikire twakora gye munonga na Ntare of course ekaguma nayo neekora gye kwonka nayo kuriya tukarugamu. So Mbarara High School senior one naagiheza kwonka ndikuvuga ebitookye. Ku naahikire omu siniya tinyine murumuna wangye ogu ou naakugira ngu akafa, we akashomera kunuya omuka. Nawe yaahika baamweta college, Makerere College, yaaba niyo yaaza. Obwire obwo mbwenu hakaba hariyo improvement, yaaza Makerere College. So ku twabaire tuhuumura, tuza omu kukora emirimo ei ndikuza kutebeza, twatandika kuteeka waragi. Omu kihuumuro. Nkavuga ebitookye, tuteeka waragi, tuhiisa amaarwa, tukaba tuza omu kyaro, muzeeyi aha kyaro akaba atari muntu mubi, actually akaba ari omwe omu beebembezi obwire obwe, na za LC zitakaizire, kwonka ku ziizire nabwo yaaba chairman LC one, eiziina rye rikaba ritari ery'aha kyaro. Tukaba tuza nk'ow'omuntu, tureeba orutookye, tuti hati oru orutookye niturwombera. Tukiheza kurwombera batuhereza sente. Ekifuba nk'omuntu abagiire nka Mbarara, abagiire Mbarara tuka tuka nkatimba ebihoroonyo nyowe obu okundeeba. Naaza omu kyaro obwire obu bakaba nibakwatira abantu abataine bihoroonyo. Nkaza omu kyaro kyaitu eki barikweta Kasaana na hati actually amaju amaka ago gakiriho. Kandi batwire nibamanya ngu niinye naayombekye za latrine zaabo. Nshanga omuntu muzeeyi ariho aho nainga mukama w'enju nti toine latrine ninza kugyombeka, ninza kugikora. Nkagura ekitiiho eby'okukozesa mbwenu ebifuka ebitiiho esuruuru. Tukaba tuza aha w'omuntu turi omwaro tutimba latrine atarimu nainga arimu tutimba latrine obwire obwo bakaba nibashaba fuuti 15. Omu biro ebi bibiri tugiheza. Bibiri haatariho mabaare, haatariho mabaare n'eizooba rimwe nimugiheza. Mazima, Egyo ya fuuti 15? Fuuti ibiri ahari fuuti ina ninga itaano n'akantu kakye ahabwangye. What? Nkatimba. Kandi omutsigazi w'amaani na murumuna wangye naabinfluencinga mbwenu twa twaronda oburyo Mwakozesa emikono twakora yaanyu. tukozesa emikono twakozesa emikono esente twazibona twashoma. Kwonka ekyatutambire nabwo, Obwire obwo gavumenti ekaba neeha bursary. Nkashoma Mbarara High School na murumuna wangye, same class, akaba ari omu stream endiijo kwonka same year. Gavumenti ekaba neetuheereza bursary, tukaba nituha school fees ya shilingi 650. Gavumenti erikutuheereza shilingi 300 za bursary. Abaana boona. So mukamushashura half? Eishomo itwe tukaba tushashura 350. Hati ezo nizo twaba tustrugglinga kugura. I mean kukorera. Ekyanyu kikaba kiri eky'okutunga 350. 350 okazitwara bakakushashura. Iwe noomanya ngu nyowe nkashoma senior one, naashoma senior five up to senior four ntakumanya ekigambo pocket money eki kirikumanyisa. Kandi okaba oine sente orikwekora. Aa, hati pocket money nooziheereza kandi otakahaire school fees? Manya ahagati aho na school fees ekeebura. Bakikubinga ogira ota? Bakimbinga ngamboringa ahagati aho nangu nkiiza naahinduka abu barikweta ngu ni baakabarasi naatandika kuguza n'esigara. Omu ishomero? Omu ishomero Mbarara High School. Jesus Christ. Kwonka of course kyesherekye. Yes. Ekitakwikirizibwa kwonka abaana bo nibareesa nabo. Wokuzayo hati abaana kwonka yo kureesa kukaba otakira okureesa. Okay. Tukaba tuguza esigara obwo bwoshe ngizinga tinkiziijuka kwonka zi Oyongyerera aha fees. nyawe zangye zinyamba kureba ngu fees fees. Omurundi gumwe nkaba ndi omweshongozi, nkaba ninyeshongora solo solo music y'okuza aha stage ori omuntu omwe okariza abantu naki. So omurundi gumwe tukaba nituza kweshongorera Kabale, nkaba ndi omu senior three. Hati tukaba tuhuumurikire tukuza kweshongora second term. Kwonka mba naagura ebomba yangye ya sigara sportsman. Hati nshoberwa, twaza kweshongora tukaba nituza kugyenda orwa Rwakana kugaruka aha Sunday, esente ni. Fees nibagyetaaga, what do I do? Naatamburamu omuri hare oku okwe bakaba nibaheeta owa Kamomo okwe. Kwonka nkaba naareebire omukazi akaba naakora obwitiki kasaana oku, abo abakazi abarikukorera aha kafuuru kakaza akaza, nkaba naamumanya mbwenu twamanya n'omuka owa muzeeyi akaba aizeyo naki, yaabaire nka munyaanya itwe, mbwenu ku mba nintambura mugwa hariya omuri hare okwo, ee ka naiwe shi turamukanisa naki? Hati muteebeza story yangye nti ndiyo ninza Kabale kweshongora nti kwonka nyine esigara yangye kanende noguza akaduuka na kito nongurizamu nkiiza ahabw'okubanza nkakiira eziraabe zitsigaireho manya nyiruka ngaruka omu dormitory sigara nkangibiikire omu shanduukye yangye ngireete ngimuheereze. Zikaba ziri ebomba ibiri zirimu shiringi nka shiringi 6 something like that. Noomanya ngu sigara egyo ekafa, nyowe ngyenda ngyenda nza kweshongora. Aija agiguze yoona agitware. Nza Kabale nza kweshongora, ku twarugireyo Sande omu mwazyo turihire mbyama, orw'okubanza omu mwazyo naaruga omu class nzayo. Ku naahikireyo, baamuriraanwa ahi naamushanga omukazi ori, ngu ogwo omukazi ngu akafuruka orwakataano. Aya. Ati kandi bashamu. Eby'amaguzi byawe. Naatitemwa. Ngu akafuruka orwakataano, haza orwakataano esente zangye school fees tinkagiire nimwo mbe nguze esigara ngu nyemu amagoba ka naagwerwa akagwe. Mbwenu ntakubiiha. Okaija waruga wamubona ninga okahurira ki? Na hati tinkamureebaga tinkumumanya na nambwenu of course tinkimumanya. Kwonka mbwenu embabazi za Mukama nyowe ntwire niinyikiriza Ruhanga ngu ebintu byangye niwe atuura naabikora. Nza omu kushaba na murumuna wangye tindamugambiire. Aa, nawe akaba naaha ekicweka arikugamba oringa okwe, nkaija kumugamba turi nk'omu za senior four tumare school fees ekabura. Ku twataahire ekihuumuro ngyenda hakaba harimu headmaster waitu bakaba nibamweta Nyakaana w'omunyoro. Nyowe nk'omuntu aha myaka yangye nza omu ofiisi ye, nzaho mutebeza amazima, ori amazima eki garikukora. Mutebeza nti headmaster nyowe nomanya ndi prefect nka bakaba bampaire obwa prefect bwa bwa Cambridge nti kwonka ntungi ekizibu eki n'eki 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 nti mbwenu ninkushaba onyambe egi term ngishome n'oku ndatahe esente ezo ninza kuzironda and the man accepted Bambi. yaikiriza headmaster murungi ki ka ari omushaho wahamya nkaitwe ahika Nyakanga Ninkimwijukira ahabw'ekintu ekyo. Yaakwikiriza waashoma. Kwonka tiinye nyenka, bakaba bakaba mbwenu bakaba bayamba abaana, bakaba nibareeba abaana abatakweyamba Kandi bamukwatiraho. barikwe baine ekyetengo Baine ky'okushoma. ekyetengyero. Na muno muno waaba nookora emirimo no oine amagezi. Nyowe nkaba ndi omuteezi w'omupiira, ndi chairman wa drama, ebi ebi byona embwe egyo ni story naingwa ya Mbarara High School. Yes. So omushaija yanyikiriza, ku twataahire omu kihuumuro nibwo twatandika kuteeka waragi na murumuna wangye. Twateeka waragi, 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 waragi nabwo yarugamu sente. Okay. Senior three. Timwaginywa? Aa, nyowe tinkunywa amaarwa. Amaarwa ago nkagacwa ndi ndi nk'omu P4 Okay. naaheza kureeba tata oku arikuteera abakazi be, ku yaabaire abateera, Oku yaaba mbwenu abantu baaruga Mbarara bari gye barya enyama zaabo, omu mwazyo bahereruka barikurwana, nyowe nk'omuntu kyantabura. Amaarwa gaakutama. Amaarwa kandi nka niinye naabaire ngahiisa, niinye naabaire ngata ngata omu bisi ngavuga. Kwonka kwiha obwo na hati omu nju omu, amaarwa nitugagura g'abagyenyi nainga twaba twine omukoro. Kwonka nyowe tinkunywa amaarwa. Okay. K'ebe waragi k'ebe tonto kandi nkagye nkavuga kwonka tinganywa. So senior ya kana orugaho ogiheza? Senior ya kana tugiheza, tugiheza omu bwire bw'orutaro rwa Museveni, 87, nangwa omurundi gumwe baka Mbarara High School nayo ekagura aha nte ezi ba ezi Amin yaabaire na nanyaga Tanzania Mutukura oku, bakareetayo ente nka ikumi Mbarara High School Abaana twaziryaho nk'esande yoona. Eeh za mini yaabaire nanyaga naiha oku tukazirya. I see. So mpeza gye senior four yangye, ku twabaire tuheereza senior four, hateera orutaro rwa rwo rwa rwa Museveni obu yaaruga Tanzania. Okay. Results zikaiza omu kwa 12 nk'okubanza first week. Hati Museveni nawe nibwo aiza. Hati tibaaza kuntwara omu buserikare. Ku baahambire Mbarara, obu nka ni 13 kilometres okuza omu tawuni Mbarara, abantu Mbarara bakagihamba aha Sande. Ba Museveni aba n'aba na guruupu ye. Orw'okubanza, orwakabiri, orwakashatu, orwakana, abantu baaza omu kuruutinga ebintu. Kuruutinga ebintu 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 ebintu. Hati itwe twatinda omu kyaro, orw'okubanza twatinda, orwakabiri, kwonka ku rwahikire orwakana, ah, abaana ngu apaana. Nyikiriza tuhuumureho nitugaruka. Yebare kuba okiri aha puroguraamu Reeba Ohindukire. Omu siizoni nk'egi, ninteera omuranga kubamanyisa ngu itwe nk'aba TV West ninga shi na n'aha puroguraamu ya Reeba Ohindukire, nitwakiira imwe mwena abarikwenda ku adivatayizinga. Obuheereza bwona obu oine, ija aha TV gamba naiwe itwe abantu bamanye ebi orikukora. Reka tugumizemu n'omukyenyi waitu. Nitwe Ngu ka nitwe tuzi ka kukora tuze ebintu. kuruutinga. Ahabw'okuba okore nk'abakiku nibaraba ifo yitu bekorera efuriigi, beforire emifaraso, amasefuriya g'enziro. Hati shi abaana ngu nitwe tuzeyo. Tukasimbura omu kashaaha nk'ezi, shaaha nka mukaaga, turi abaana mushanju. Nkahurira ngu obwire obwe hariho na n'abaibire za toyireti. Ee, byona bi- Batakumanya kandi eki Ruth, bakuzikozesa. kandi mbwenu nk'omukiikuru ya- yayekorera ekya ekya furiji akaba naakitwara kukikozesa ki? Uko bavuga n'ebitanda bebe arara. Orutaro. Kwonka shi abasirikare bakaba batakubareeba? Hati Uganda yaitu ei turimu nyowe eki nkushaba aha myaka yangye, oraarabemu akarabamu omu buruuru hatakagaruka orutaro. Orutaro n'ekintu kibi munonga munonga munonga. Ahabw'okuba buri omwe weena n'omugaiga n'omworo n'omuto n'omukuru nirumukwataho. So hati turuga omuka turi aboojo mushanju tukuza kuruutinga naitwe tukugyenda omu kibengye. Mbwenu abantu bakaba bari baingi nk'abokureeba abo abokuri omu za raari ninga aba Mirama kuri waagye Mirama. Tutembwa tuhika Merihira aha kikoona aho tuza aha Eso ku twahikire aha Eso tubugana Museveni. Museveni obwire obwo nyowe tukaba tutakumumanya. Akaba aine meeya obwire obwo w'omusiraamu bakaba nibamweta Kasimu. Baine ekibingi ky'amaani kikuruga omu tawuni kyekoreire ebintu. Abantu baine ebintu. Itwe ab'okunyegyera tutaine bintu. Naanye mbarimu n'abatsigazi bangye. Mbwenu tukaba nitugyenda omu guruupu. Abaserukare abu bambuuza bakaba bari baingi bakaba bari nk'ebinyaatsi ebi kwonka batakutufaho. Bakabagira mugyende mugyende mugyende. Hati ku twahikire aha Esu, baatwemereza ngu imwe ab'okuza omu tawuni mube murekire Museveni na meeya n'abeebembezi obwire obwe bakaba baine orukiiko. Bakaba nibaza kukiikira omu ruti ati tushuume. Reeba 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 ku tuba nituza kuhika aha rutindo orurikuza omu ruti aha aku akacuma aha kyoma ky'amata aho, zire hareeta hareeta n'enyonyi za miini. Otyo. Ezi ezikutemberana ziti waazireeba kuriya oreeba nk'enyonyi emwe za MiG fighters zikaba ziri enyonyi nka mukaaga. Otyo. Auu zireetwa Museveni aragira abaserukare ati mugambire abantu boona babyame ahansi. Nikwo twabyamire ahansi. Naanye mbarumwe. Tubyama na Museveni waitu boona. Ezirengyera ogwo kugwa isingiro orutaro rukaba rukiri okubateera. Tibagira eki tibabahaga bikompora ninga ki? Kare ku zirengyera okwo ati mwimuke twimuka. Tutambura aha rutindo tuhika aha kikoona kya Merihire. Ku tuhika aho bareeba ngu omuri tihaba hare nka tuza omu nsiikye. Tuza tuza omu nsiikye ahagati Orukiiko y'amaduuka baba aho. niho baarukora. Tuba niho twakora orukiiko. Orukiiko abantu baingi bokuhika nk'enkumi nk'ibiri. Tubaze Museveni atushutamisa ahantu omu nguudo naki abantu abaserukare. Hati ahagati aho batuheereza n'emikyebe y'ebyokurya y'ebihimba. Boona abaaba bariho akareeta ekirori bakyemereza abantu batuha ebyokurya twarya twamirwa. Museveni we amagyezi akatandika nago kare. Abantu twena yaatuta omu kishushani. Yaatutebeza eby'orutaro twamirwa. Aha muheru ati niinyenda abaserukare. Ati abamukureeba abo n'Abatanzania and indeed bakaba bari Abatanzania. Ati ku turaaheze kuhamba Kampala, ati nibaza kugaruka owaabo. Ati mbwenu omuriimwe haine abarikwenda kuza omu busirikare? Nangwa ati tikugira ngu kwenda tokwiha ngu tuteeho kugira abaserukare abaitu. Ati mbwenu abagurusi n'abakaikuru n'abakuzire murugemu mutware ebintu byanyu. Baturuga. Abakiine amaani mugume Abakiine aho. amaani baturugamu bagyenda. Ebintu bakaba babiteire nka hariya buri omwe akwata ekintu kye, nyowe nkaba ntaine kintu. Hati omuri eri iguru, eminyeeto eba niyo yaasigara n'abaishiki n'aboojo naanye mbarimu. Hati batuteeza orunyiriri. Nkaba ndi nk'omuntu wa nkaaga nk'aho nk'okwo nainga nshanju. Abaabandize bakaba bombekire akaju nk'aho mwata motoka aho bakukyebera, tiimanya eki baabaire nibakyebera. Ngu tutakabatwire nituza kubakyebera ku muri murwaire, orwaire tukumutwara, otarwaire abaine ebintu byanyu. Nituza kubatwara omuka nyencakare tubakiire. Kwonka nyawe omutima guteera ahabw'okuba nkaba naareebera ezaasi zangye ndikwenda kuza omu sini omu haaya nikyo kyabaire kindi aha mutwe nti mazima okushoma kwafeera naaza omu buserukare hati eki nkora nyowe nkaruga omu layini ahabw'okuba hakaba hariho confusion abantu nibeekora naki iruka nyowe nkairuka Nairuka mbwenu enaku egyo ku okugiiruka. Nkairuka kilomita nka mukaaga obuti ni kilomita za 13 ntakureeba nyima ahabw'okuba nkaba nimanya ngu bankuratiire. Nkareeba nkahika omu mwanya nibagweta Rwemigyena aha Rwariire niyo niyo naaruhuukire waaruga omu kisharara naareeba enyima ndeeba hataine naataaha naataaha. Ku naahikire omu ka eshaaha nka ibiri z'ekiro ndiyo ni. Kwonka hoona butairuka orikwamuza. Tindamwisa. Noomanya ekyabaireho? Abaana barya boona, tukaba turi abaana mushanju, omwe nawe yaatoroka twaba abaana babiri, kwonka abandi bataano. Boona bakagyenda? Bakagyenda. Kandi boona tihaine hariho boona bakagwa Katonga. Mbwenu oreeba Ruhanga oku arikutebeekanisa ebintu bye. Boona Katonga tihaine waarengireho. Ahabw'okuba nooshusha oti nikyo baabaire nibarecruitinga abaana abo kubata aha front line. Conventional, by then it was conventional war. Katonga ba Museveni nabo, so abaana abo boona bakaba babatraininga ewiiki emwe nainga ibiri, bayihiya, tikugira ngu nikiineho obuhame ekyo, kwonka babaha embundu kuza aha front line. Boona tihaine ou turagarukye kureeba. So Ruhanga antambira atyo. Mukama akutambira. Nza omu senior. Oza omu senior five. Nkahi? Nza omu senior five, sente nabwo ziri mu mahirane, nza omu senior five nibagyeta Kampala high school. Eri ahansi ya. Ogaruka Kampala? Nza Kampala obwe kandi hati ndi abanyabuzaare. Nzayo hariho murumuna wangye, mukuru wangye wa tatento abo, omwe omu batsigazi akaba nashomesa omu Makerere. Arikuraara Lumumba Hall nzayo aha sente zangye nyetwara aikiriza ati nooba nooraara aha ishomero nditandika kwonka ku nditandika tukaba twine bingi bingi senior five ahabw'okuba ku waabakyererwa oyemerera omu dirisa ohurira oguma noohurira ebigambo oku otareeba ebyaro baawe naki kwonka Ruhanga eky'okuza kutamba kitunga omuntu ou ari high school baigurayo senior five. Haza nkimanya. Nkamaze esaani nka ishatu omu ishomero omu. Tindareebire nyima. Sipiidi nyirukanga. Okaba otashashwire fiizi? Ee, nkaba nashashwire. Nkaba nashashwire. Ozireka zigwayo? Ezo zigwayo. Nyirukanga nza Kitunga. Omwanya bagumpeeraho. Kwonka nkagabwa gyenze n'ebintu byangye naki. Ebi esente obwo nkaba nziine nangwa. Nkaba nziine ahabw'okuba omu waragi nka esitore ya waragi egyo tinagikutebeza. Nkaba nyine esente omu waragi. I see. Tuka omu bwire bw'orutaro obw'okuhamba Kampala obw'okuhamba ki, nkaba nyine esente. Imwe aba waragi mukagumizamu Ba waragi, nkaba ngura ekijerikani kya waragi oku, hariho abatsigazi omu tawuni omwe nibamweta Bakantonda nomumanya ow'akaanya w'akaanya, nawe n'omuziga waitu murumuna wangye tukaba turuga oku. Turugayo shaaha nka ina z'ekiro, twija tuhika aha rwigi hariya shaaha nka mwenda, twambukisa ebigyere omu maizi ago ag'okureeba. Twambuka obuseeri orugazi. Mwekoriire ebigyerikani aha mutwe. Twekorire ebigyerikani n'egaari zaitu tuzambuse tugyenda tutunda. Kwonka ekigyerikani eki naagura shingi bina oku, hati nyija nkiihamu shingi rukumi oku. So profit you can see. Ya rukaaga buri Ya rukaaga. burikuguza burikuguza. So ku waaba ogiire n'ebigyerikani bishatu oija ori omukama. N'amazima. Kwonka ku hahweire esaano okwezi ku kwagyekwa, abo abashaija aba Tanzania abaserikare baakwana ba maraaya b'omu kijungu omwo baaki. Baaruza rugaju omwo baatandika kutukwata. Waareeba, bakankwata emirundi ebiri nibatwara egaari yangye n'amaarwa byona. Oba waayambukire orwizi n'ebigyere n'egaari naki, oti oba waahika hariya. Ngu wewe simama hapo. Simama hapo. Reeta reeta. Reeta. Babikwihaho. Babikwihaho otahambire n'ebigyere. Kwonka ekirungi ku waabaire otaaha oku, mbwenu nyowe in my case ku naahikire oku, ku naahikire oku nkampangisa egaari. Tihati nyimwaza ou bankwatsire kwonka nyenkya akayinza kufa nayo orikunkwata. Obumwe egaari tukaba tutsiga twazibiika kunuya akatete omu bishaka, buri kikaba kiri ekishaka manya. Hati tuguma nitwambutsya waragi, waragi nayo nitushereka shereka, okihitsya ebigyerikani bishatu, hati oza kuronda omukazi ow'okugura aizamu, hati omukazi yaaba againe abaserikare bo bakaba batabakwata. So nikwo twarugyemu tutyo. Nikwo mwatungire mutyo Kwonka ku sente. waaba ohiirwa omu rutaro orwe, waragi naagyambutsya orwizi naagitwara ogwa Ntare kuriya nibayeta Biafra. Ekijerikani kya shiringi bitaano ekinguzire oku ninga bina nikiihamu enkumi ezo. Ibiri. 20. Akatare kakakari Biafra sure. Kakakari kuri ogwa ntare okwe. Tiba kugyeta Biafra? Eeh niyo okwe. Kwonka obwo ora ogurike emirambo ogurike emirambo y'embwa y'enjangu ye mbwenu it was a risk. Kwonka shi okaba nokora ki kandi tifana sente. Kandi noyenda sente. Nyowe tinyine So nshamusha gwona. yes. Naguruka omurambo tinye ngwisire nyowe hagyenda eitutu. Kwonka nashoma. So waza Muntiyera Muntiyera washoma twatandika senior five. HS abaana tukaba turi abaana mwenda. Twashoma of course as a starters ninga shi pioneers problems zikaba ziri nyingi mbwenu ekyokureeba nka nka ninshoma fine art eka etiine mushomesa nka ndigamba kitunga omu bihuumuro nza mbugana abashomesa mbarra high school abanshomiise omushomesa kandi bamweta Seremba andabiramu nyowe ngaruka kuri but I had done it well at O level nka nyinemu D1 fine art kandi nka ningyenda. Okay. Nambwenu nyowe nagumizemu nataha omu fine artist nibyo nakozire nibyo nashomire. Bambi. So ku warugire Kitunga wazayo? Ku nagiire Kitunga banyeta Makerere. Kwonka obu banyeta Makerere banyetera degree eya flat, Bachelor of Arts in Arts. Kandi nka nyine murumuna wangye ou nagambira nawe same bamwetera same course. Hati nyowe ndeeba tinkugituzayo okwo. Nka nyenda fine art. Hati nza Kyambogo nayo nkanteera choice. Good enough banyeta. Ku banyeta nzayo nyihayo call, call egyo nayo hakabamu ebizibu ahagati aho. Nkaba nahika Kampala ndikuza kugyakiira banyiba apaaka banyiba esente ngu Museveni mwine Museveni omunshaho naki sente ezi naabaire nyine zoona bazitwara. Nsigara ndi Ngu mwine nyenka. Museveni, Museveni shi Yee, bakaba nibamubiika bakaba omu nshaho? tukaba nitumubiika omu nshaho obwire obwo. Batakufuja n'omu n'omu sokisi naki. Ngu Museveni reeta Museveni reeta Museveni hapa ererere Museveni hoona shi omuntu omu nshaho naahikamu? Museveni bamurondera omu nshaho. Museveni bamurondera omu nshaho. Tukaba twaruga nkanye n'omutsigazi nawe w'omudokora bakaba nibamweta Okosi nawe twaruga hamwe Mbarara kandi naatuura omuri Mbarara omu na n'abazaire be twatemba baasi ya UTC. Ku twahikire aha bus park tuti batwihamu mbwenu Kampala waaba otarikugimanya naanye hati wantayo Waayizayo omurundi gw'okubanza ninkwiba. Ahabw'okuba nooba nooreebeka ngu ori omuntu musya, ogu naaruga Kabale, ogu kandi endimi zoona abashuma nibazimanya. So ngu Museveni ngu ngu abaheekyera bari omu ngu mbwenu ebintu byona ebi mwine mubireete tubibiike batakabiihaho reero mugyende mukore eki mukukora. Batuta omu muhanda, can you imagine esente ezi naabaire nyine omu nshaho. Ahansi omu sokisi nibwo twabaire nituzitwara zoona nziihayo nzibakwasa. N'eshaaha. Na n'eshaaha ngu n'eshaaha nazo omu mikono ngu nibazibatwara. Ngu babatwara kutukyebera. Batutwara ngu batutwara somewhere kuza kutukyebera kuti mbwenu sitaani oba n'obunyakyaro omuntu mperize haaya kwonka kureba ngu ekintu nk'ekyo tindakireebire. So tutambura kuruga aha bus park enkuru. Hati of course ekarugaho. Tugyenda tuhika aha commercial bank, the old commercial bank. Hati hariho amatembezo g'okureetwa okwo enyima, g'okutemba kutemba. Tukaba twine abatsigazi bashatu aba batwebembeire. Omwe abanzayo ati ka nze kureeba ahi baahika reero tuze tubeete. Ku aburirayo, ondiijo owa kabiri ati bishi haabaho ki? Hati tugyenda nawe ku tuhika ahagati aho ati mbe muri aha, tikampikayo nawe atoora ogwo. N'ondiijo nawe baatweba batyo. Twategyereza ahi twagiire kukireebera ngu obwe abantu baatwiba. Baabiiba. Ekaba eri haihi kuhwa eshaaha yoona. Ahabw'enshonga y'obwire titwabaasa kuhendera, kwonka nyikiriza obwa hati tukomeho. Esabiiti erikwija Mukama ku araakunzire, twija kugaruka aha kicweka kya kabiri.